Élégie. Remplissez l'air de cris en vos grottes profondes. Pleurez, nymphes de veau, faites croître vos ondes, et que l'encueil enflé ravage les trésors dont les regards de Flore ont embelli ses bords. On ne blâmera point vos larmes innocentes. Vous pouvez donner cours à vos douleurs pressantes. Chacun attend de vous ce devoir généreux. Les destins sont contents, Oronte est malheureux. Vous l'avez vu naguère, au bord de vos fontaines, qui, sans craindre du sort les faveurs incertaines, plein d'éclat, plein de gloire, adoré des mortels, recevait des honneurs qu'on ne doit qu'aux autels. Hélas, qu'il est déchu de ce bonheur suprême, que vous le trouveriez différent de lui-même. Pour lui, les plus beaux jours sont de seconde nuit, les soucis dévorants, les regrets, les ennuis, hôtes infortunés de sa triste demeure, en des gouffres de maux le plongent à toute heure. Voilà le précipice où l'ont enfin jeté les attraits enchanteurs de la prospérité. Dans les palais des rois, cette plainte est commune. On n'y connaît que trop les jeux de la fortune, ses trompeuses faveurs, ses appas inconstants, mais on ne les connaît que quand il n'est plus temps. Lorsque sur cette mer on vogue à pleine voile, qu'on croit avoir pour soi les vents et les étoiles, il est bien malaisé de régler ses désirs. Le plus sage s'endort sur la foi des zéphyrs. Jamais un favori ne borne sa carrière. Il ne regarde point ce qu'il laisse en arrière, et tout ce vain amour des grandeurs et du bruit ne le saurait quitter qu'après l'avoir détruit. Tant d'exemples fameux que l'histoire en raconte, ne suffisait-il pas sans la perte d'Oronte? Ah, si ce faux éclat n'eût point fait ses plaisirs, si le séjour de veau eût borné ses désirs, qu'il pouvait doucement laisser couler son âge. Vous n'avez pas chez vous ce brillant équipage, cette foule de gens qui s'en vont chaque jour saluer à grands flots le soleil de la cour, mais la faveur du ciel vous donne en récompense du repos, du loisir, de l'ombre et du silence, un tranquille sommeil, d'innocents entretiens, et jamais à la cour on ne trouve ces biens. Mais quittons ces pensées. Oronte nous appelle, vous dont il a rendu la demeure si belle, nymphes qui lui devez vos plus charmants appas. Si le long de vos bords l'ouïe porte ses pas, tâchez de l'adoucir, fléchissez son courage. Il aime ses sujets, il est juste, il est sage. Du titre de Clément rendez-le ambitieux, c'est par là que les rois sont semblables aux dieux. Du magnanime Henri qu'il contemple la vie, dès qu'il put se venger, il en perdit l'envie. Inspirez à Louis cette même douceur, la plus belle victoire est de vaincre son cœur. Oronte est à présent un objet de clémence. S'il a cru les conseils d'une aveugle puissance, il est assez puni par son sort rigoureux, et c'est être innocent que d'être malheureux.